family. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان فاجي لي بين ونام سيابنان سناندا سيابنان سبوندا إتكوتا ونام سونغدي إتكوتا ونام كانغدي إتكوتا ونام باسونغو دين بوا ونام سان كانغ لندنا يسوبلا كانغدا ونا كاندو وين سومن هنندنا مي يسوبلا من مدا ونا سان نمنو يندلو وربورين ما عندك كاسيتين تابندي نيت سويا لاتزيلما صوب كبهن تونيا حقيقة تلك دلا وينام يلا يمدي لا منتاد كبنا تربيغا أبطن سنتار أبتري سنتار يندلو وربوري لما عندك كاسيتو تدزوك صبا محمد صلى الله عليه وسلم أيا ونام يما لبن يا ونام تولتوما كوت ونام تنبوسان تلغا أنا زكرم بالا صحاب سي لا ند وندا سنام بوبن مدغدي حالنا تون توك دين رول بدال وندا فان يلور بودي بوسا تابا نيل اسلام بوسو نكوت تلغدي لا يلسغو لا البركه متابا وندا تلغدو وندا يلهدو وندا ما نرفع البركه اللي روندا يا لموسى زمهدا أكتوبر رسماني جندالي يوم تسيبو لا يوم بيسي زمهدي سفرة رحم بيسي نبيا ما هجرا يوم توري لقوه ناسي لبس ناسي لا ييبو اللي يوتو نندالي لمن نم لمن سال سمون كدو اللي بامتابا مسجد عباد الرحمن ناس نتابا لكتاب التوحيد للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له. الباب الخامس والعشرون باب بيان شيء من أنواع السحر. اللي باب كان يحسن كونفين لم نبوم هنيي تيما كومبو بوي اللي كتاب باب كان بوا تدون دا ونام سون رلو وربودي نان كامسا غومنين هنكيلي باب كان بوي تسالون دا ونام سون رلو وربودي تديالون وجيسي باب نين سون بودي يلو وربودي اللي رب يقويني حديث عبد الله بن مسعود ونام يدر بينا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تي ونام نبي صلى الله عليه وسلم وبيلم ألا هل أنبئكم ألا نكي بانيا أداة تنبيه نكي بانيا هل أنبئكم يلا مكون كبالي ما الأدخو يبون لتيم الأدخو معناه السحر تيم نكي بانيا هل يلا مكون كبالي ما الأدخو يبون لتيم
hiya an-namima tim ya tẽnka wẽede tim ya tẽnka wẽede alqalatu bayna an-nas yalsum adam bi sani taaba soka b yeelame rel tẽnka wẽede a tʋmda bũmb ne tɩɩm sẽn tʋmde yen kɩt tɩ b rɩka n tog n naag ne tɩɩm tẽnka wẽede a sẽn sãamd ãdem-biisã ne taaba toog wã yaa wa tɩɩmã me sẽn sãamd ãdem-biisã ne taab toog wã la rɩkɩɩme tɩ bãngdbã dɩk tẽnka wẽeda n tog n lalla ne tɩɩmã bade fãa tʋʋmda yaa tʋʋm yalme b fãa sãangame yaa sãanga yembre idan hadis kãngã rawahu muslim imam muslim n wa ne hadisa sãn kẽng sharha wã pʋga hadisa wilgame tɩ reg n yɩ abdullah ben masud nengẽ wẽnnaam yedrbã ya yĩnga tɩ wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame nek y bãng yã hal yɛlla n kõ y kibare mal adhu bõe la tɩɩm del al adhu السحر معنى يا بوين تيم أي ما هو السحر يا بوين لا تيم يبقى كوين كبادي يا بوين لا تيم وهذا فيه التعليم وانا مي بي بوين التعليم زمصغة بطريقة السؤال والجواب لا تندني سوري سياسوكوري لا لكري rele sokore la likre yẽme yaa sore n yaa bãngre sore n yaa wilgr sore tɩ f soke la f leb n kõ sẽnd wala lekre tɩ yãmb sã n ges sãn wã pʋgẽ yãmb na mikame tɩ hadiis dãmb wʋsg waame ne ne-kẽn-kãng wẽnnaam nabiya sa sallam min soke n sahaabsa yelle tɩ ned fãa gilm ne a tagsgɔ n bao yella lekre sã n wa tog n kong yella lekre wẽnnaam nabiya sa sallam sã n leke yẽ kell n paada sẽnd wala b tagsa wã pʋgẽ kɔ a yelle a yaa sore sẽn tõe n tabn ãdem-bii yãoogã pʋgã bãngre bad b sã n sok foo yelle tɩ fo menga reng n mams yella lekre n mon kong tɩ b yaool n kõ foo lekra yẽ tabnedame kɔ yẽ kell n paada fo ning n tɩ yaa bãngre wa yen kɩ tɩ bãngrã pʋgẽ mosã karen-saam tõe n dɩka na kẽnere ne a karen-biisi tɩ ya sokre la lekre a sokdame la a leke a sokdame tɩ karen-biisã mams lekre n yẽ pʋʋsẽ masã t'a yaool n kõ lekra kɔ rel yaa bãngr sor kɔ idan la yetɩ lianna dhalika auqa fi nafsi tɩ bale yã wã soaba n yɩɩd loeese sẽnd wala ãdem-bii yõorã pʋgẽ kɔ إذا صار الشيء مهما تسميكم تيلا يا بوم لويزكو وخطيرا للبن يا دانجي فإنه يلقي على الناس تلوب دمي نبزقو بطريقة السؤال نسوك السوري من أجل أن ينتبهوا بلين تبنيك بل السوكر سان سوكيا نرفع بوتين دا نيك دمي تتقصو مسا leknina asen nan paam n kɩsa ya yẽ n bɩ tagsg pʋgẽ kɔ yẽ yɩɩda pʋsẽ na n kell n maan wãna n kõ neda bãngda woto vẽelg vẽelg kõ tɩ n kõta la bãngda t'a yama bee zĩiga to la sokra sã n soke yẽ menga yama zoe soglga mosã n dat n na n paam lekre sokra zug kɔ yẽ pʋ sã n na n leke lekra loeta a zĩigẽ kɔ lekra maanda wãna a loeta a zĩigẽ idan ثم قال صلى الله عليه وسلم يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم في الجواب ليك رفعوا هي النميمة تي يندا لاتين كان ويدي تيم يندا لاتين كان ويدي وهذا لبيان خطر النميمة تون دا يا فين لغدي نسين ولا تين كان ويدا ميغا ادانجي وهي اصاب لتين كان ويدي يا مصيب تك تك لدبن يا يلي sẽn yaa dãnge sẽn sõmbe tɩ ãdem-bi fãa kos wẽnnaam tɩ wẽnnaam zãaga ne tẽka wẽede كأن النبي صلى الله عليه وسلم تيا ولا ونام نبي أما صلى الله عليه وسلم خسر السهرة أكمسة تيمة فيها أبوم بالكو تين كم يدا بوم يا وتيمة كم بقى جيل فا كاب
abudi ka gilla ngili nkin tin kan weda pokon ko tahdhira minha ti abusugo yi sin wala tin kan wede ولماذا صارت النميمة ويا سكرون ولماذا يبنينا صارت النميمة لتن كان ويدا في غي بيوغو بهذه الخطورة ندانجي كان بدا يوا أبانغ مينغا لتن يغا تيمو بدا تيمو كم غفاجي دي كن ساقل غنين بغنكو ينبعين لدي لأن النميمة النميمة تعمل عمل السحر أتوم دا تيم توما أتوم دا مي تيم توما فتفرق بين الناس أولي غدا نبا تابا يام سانا تابا يا نوغا يسودا ي تين كان ويت سانكي يام سوكا يويل تابا يام بابانغا دي نت فاهم باينكو تين كان ويت سبب هينكو أولي غدا سما وني تابا كما يفرق بينهم السحر وتيما من ويل غدا سما وتابا تيم ويل غدا نبا تابا تين كان ويت مي ويل غدا نبا تابا awada zakase awada tense awada vila hadamba aka han pawad ko an kinzi ni fansen ya gadam bal ko idan bal pawoto bali hiya ashaddu ten kan weda menga ayella men panga yita ti man da sobako bala tim to indi ka wakato sam la yezi po mbalo ten kan weda sam man ya zinga po mbali yam anwana yam yikere men paning ta sallame zinga po mbala yam menga toy mun ran kinta ba zinga po mbe barko tin kan wen tum la wuto bal hiya ashaddu kama qala ba'dahum wa bangad basanda hiyede yufsidu an-namam tin kan wen sam dame fi sa'atin lera yimpo ما يفسده الساهل تيم صبصن سامدي في سنة يومبو تين كان ويدا أسنتوين سام ليرا يمبو أيدا تيماندا سنتوين سام ينينا يومبو انكو وانا ويلغي مي تين كان ويدا أيلا يا دانجي بعد يوم هي زمانا هو عادا فان يلي يتين كان ويدا يا سبب يوم سام ويوم واب هو عاد فان tuwen ya ga dan fa ya tin kan wayan bebe ko ya di kwai gwamnati ta ase ni ning se asanga ya yo balan wat ni sanga halan to on ta wa za sa sama de balyam sa wa to nya pa na se hum pa um ta ba yam san ve so ma fa tin kan wayan be soka kan no de ta ba tilbre yelle ti sanga hum bebe o yin ma da ya to yam pa yindi idan la tufannamimatu wa tin kan wayan أشد تأثيرا يجد فون بس غوصين يا كان من السحر يجد سين ولا تيم يجد سين ولا تيم يجد كان ويدي أبوكون دا أدم بيسسوني يجد تيم هم بوكون أدم بيسسوني توتو لأنها تفرق تبادي تين كان ويرا أول غدا ميا بين المسلمين لهلام بني تابين سوكو إنسان جه لهلام دا روندو يا jeli hilamba hu wel tabu yedro nina ya tin kan wede man be sokwa tin kan wede ba mbe soka halun to konta wala banga de ba min ni taba ya moye ho waton pa wum taba ya tin kan wede man be sokwa ya ni ban be soka ne ban be tinga de ndikin ne ba gwaman ta hatta ko yan pa yindi san nan dik bi digis mosa yam na mikam to wado dunde samana yela men handat gunsuga ya wẽnnaam meng sẽn lok tõnd ne tʋʋm teed ninsã tɩ tõnd zãada yam ya nugum bãensã sẽn zãada portable dãmbã sẽn zãada wa tɩ lebga tẽn-kã wẽed n pa mi tɩ fo menga tẽn-kã wẽed wa bale tõnd tara rɩ la wa rũndã nuna n dɩg sã taab koees wa n tõe n dɩk ned koɛɛg menga t'a menga pa kõsode yãmb sẽn zĩnd ne taab woto n na n yẽsa mik yẽ dɩkda goamã kɔ tɩ fo zĩn maan wãna fo zĩn goamna la fo pa mi tɩ b dɩkda goamda kɔ bala b sã n dɩkd goam yaa tɩ fo menga mi tɩ gomda dɩkdame yaa fo me malga da gom de soma wo fo me malga da gom de soma et fo nan yisa bi ya gom hiya te de hoy le pa sam pa mi gom me ngam bebe ya et fo me ngato yisa la malga de zinga la e pat ne ba tawle yi do ti ka ba fa yi le ndeke on to mo ni gidum mosa azal me la hango moto yamba yande
ti bum kada be runde yam son na mane vui ma pawa tempo wan ya hambe réseaux sociaux da masuti halon to ta de ni o da mafa yam na ga ta ban zini de ni on solo mbaw zingin ki yam waton wo ma hambe yin an giligidin ko réseaux sociaux da mafa ko yam zini ngo ma fa gele ne den de kan fin ko to bal ko tabe fi wo ko mbalen le ngere mbal ko am pa yandi patek ne di lawai on to on tabanga de bon masa net soko da ban sale en soko bo te man wana to polle kan mi ki arzisi da me ko le kanin ko nan kwanwa ana arisa gomda bata sami ke ma sala welega ni mi nga alhala le po yo kun kwan foto nya hambe réseaux sociaux wazu gombi sanda huntun yi te real foni soka tapagom huntun gom mi hil ponye apagom huntun tingom zama king tawde ye pagi lenga da wiwa pondunda tawat ni fitandamba la wat ni sanga adin bi sene tab sokko ten kan weda huntum da wato ele a samad adin bi sene taba yi da tima min han samad adin bi sene taba to ko runda tun zule ga pagi li ton patar yel so andi ton patal yelle he yetwani ba tun yala fa yella ham pid wa kaman mbe yingala le portable da ma tun nada de portable da ma aya nima la ya musibni do aton yi sabab to fo yella ma da wonnam ningi aton yi sabab to fo yel sam wonnam ningi ba le san ka fo menga sid gunsu ko hakika a watan yel bra yel ni fo menga ko ni me zada te ya nafa te wazu da mawoto te me kelra den ndikade in kelra den dan pa ne ti anapa ne ben zada ta hanzada wa yel som ka pon ko anda nan lo ba men la pa ma men so ko ba de zin sun vi fa a hannan ya gazin bedo wen bal me te ka le so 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 a hannan gom bi si ti sam adin bi sane ta so ka wen bal me te ko dan pa ndi moye bamba mo san ali bra sulera ali bra zulera ndat tip so la wana tip sam ko do idan wan namimatu la yatwana bayna al muslimin awala gala lihi la amani tabasoka wasihr timame inma yu'assir al ban time ma bahda boy am bahda vuna fi man waqa alayh ninni ne zuga ason lui tima sun lui tinni ne zugi la man wana la bahda vuna la tin kan wenda pa woto wai tin kan wenda ya buida adun bi ska te ko a loye sam zugu la lemini se fa en kar mun bubu be fa a poussière da nan tay me ko tin kan wenda man ladi wan namimatu tin kan wenda me ma'anaha amana ya ban san gom tin kan wenda me nga amana ya ban naqlul hadith ya yin so de kidi يسرى لكده بين الناس نبني تابا سوكا على وجه نتغنين الوشاية تيا تنكا ويدي وشاية يا تنكا ويدي تنكا ويدي صوري والإفساد لسان لكن أدم بيتوين دي كاتو ومن تتاسطو سايا قوم سون يا rikan ta so huma biga ye ya yella pa yelo wai ne gom som se to rikan to ta se ye pa yelo wai le ya hanan gom to fo dik gom da masan to ta sa ni ning ni na masan hanan yi sang ye wala bon ti ten kan wai ning ni na yi sang ning kan le bon dik kan to ta sa ye ten kan wai idan yadhhabu ila shakhsin takinga da ning akinga ned ningi fa yaqulu lahu antukun yela sabaya inna fulanan bang tazaliya yasubbuka atuduh lam azal tuduh lam wa yatanaqqasuka la liban pawqadfu atuduh lam la liban pawqadfu wa yaqulu fika kaita wa kaita la yatadfu point woto la woto fo ya woto ayem fo ya woto fo ya yubawda fo ya net hum padat malgare fo ya suki neda haya goma ya woto ba atawon ta sa woto gombis ba mahnan ta sa ba ti susang pa ken kabe el awani susang nko fo susang kan po mo sa fo menga sam pa bang yel da sa ma sa
sang ni ko na wani wani ba me te ko bal fona yi kemen ba yelle solo yamba ya idan laysa summa yaghdabu hadha ashakh ya ko da anan kinsa nin kan ga soba gebo ya gen kasanga ala fulani to nennina yi hindi koyga ndi la soba ko gebo amma dani na yamba tan shega ta benga te salam pazini yaw la pour da tab ti fo ning salama to padire ne dan ken sokko ne dan ken ya mi yiba ni tab sokko runda adum bi se sam da tab ne woto fo zama ne pale ben ya fo ne runde aye ne ban bebe te bamba tum ya di la bala ya bo le yam ni tab bal ko asakal hum be ne sala ton na wele gane ya wa fi rabe wo ti yam me nga pale ben ningi tab salim e pale ben zima sama yentenga ni men ko nan pa indi wa fa yi ya bon ya sango idan summa yadhhabu ila thani yepone apa nan tekni po he wa ta so wo ye ana le kinga yibin so ba ne nga yasa nin ni na san man wana a wa ye ko ta atu do da me la pawo fo la yeta fo ya woto yasa fo hunnan gom ni se masa takkel ga yasa alladhi kada lillahi libin so ba ne nga yasa ويقول ان لبنتي ان فلانا بنتز عليها يقول فيك ايت da poponya kaza wa kaza woto da woto bale awan taso la yelo aso wan taso me fomena yisa supanom gwa fomena yisa yala hambe ne ko ne da sugu taleli kidilla yasa lele biyene lele bi bin sabon ko masa lebenti tasbe be woto wa yasubbuka atudu lame wa yatanaqasuka la powerful fayaghdabu hadha taliban kinsan me gen biasa yibin so me anale kinsan me genbo ala hadha nto ne nam sabako le ni mi yiba fin gada bewo ti ya be ibn taba ne fa sundi kame mbawda to na ma ne ko bayna ta puso ko wato ya hasafa po mbata watan man wala ta watan temziga ipale to yigal ta min safa po min yasa winga tadi puso po me ngai patoi na tabiase yam payende riponta itwana wa hadha ala hadha tiome sudi ki ni on sabame summa taqumu alqati'a yepolo masa wa kada nayi ki yami bani tab sok masa ina wa kata isanda karada taba karada sawto isanda ningir tab sallam ningir sa isanda yin hadani taba yin sakan sa malagar sanda be yami yibani tab soka malagar kan yalsab malagar men sanda be yami yibani tab soka woni da yenda te na yen ko ay songra sawto fo bami ya boy sababen woni sanganga ya ne dan ke soka ya ne dan sam fo ni ne da soka idan bayna alwalid wa waladihi ayitda samba ne bi soka ne ban be ton ke bi ne sam sokko ngwele kapta ngwele kapta fas biga pale ban bawda ba o me pale ban bawda ni man ran me kabe wa bayna al akh wa akhi kemni yawsuka ten kan wen keda ngwele rab yibane taba nsamro wama wa bayna al muslim wa akhihi al muslim lihlama na mabita rahiya lihlam ngwele ray taba nsam yam ni taba hatta rubbama taqumu al khurub الطاهنة زاب سنيا زاب كان مين أتوي ما نوانا توي يكرم نتابا سوكا يام سانانجي زاب بد تاريخ بوا إستوار بوا هنلوي يام سان تلا فيسي يام أتون تو ميكا مي تنكوين تمن بسوكا نور دوا ما أنتا هتاب بام نور دوا ما أنتا هتاب كو يام بايندي يام سانجي هالوين تون توما مين واكاتة بدريا badr zabda ya uhud ya yamna mi kamti ten kan wenda banda ben soko abdullah bin ubay bin salul atara sama hiya sama kasanga ndabe ne ko ya yenda kin maka la wat madina kin maka la wat madina ndikal mandin yel soani nta har makaramba ndikal maka yel soani wat nta har kane ti yel bed ya wudun yotum masa am payndi ten kan wende ah watni وين لا هواتني سبب النساء لوتو إذن بين الناس نبني تعب سوكا بسبب النميمة تيتين كوين دا سبب
والنميمة تنكا وين دم ياسا من الكبائر أبسط لمن لغم زنوب بيد بوغ أبسط لمن لغم زنوب بيد بوغ وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم وإن النبي صلى الله عليه وسلم فين غمي أن النميمة تتنكا وين من أسباب عذاب القبر أيا سبب يمدي هني سبب لم نسا هنتوين تي أدم بي بام سبردي أيا وبونكو أدم بي بام سبردي أيا ورابور كما جاء في الحديث وحسن حديث برون سمالغي أن النبي صلى الله عليه وسلم تون النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين وإن النبي صلى الله عليه وسلم بيوغني يعديب فقال تون النبي صلى الله عليه وسلم يليا إنهما بانيت بيبيا لا يعذبان أبصبغ دبلا أبصبغ دبلا يعني يعدا بونكو ما يعذبان في كبير لما يقولون سبغ دبلا يلي نومي با يلي يلي بدي يلي بدي أي فيلي يلي بدركو أما إنه كبير لا أما وين نام نيجي يلي يبدر تون نيجي أبا يلي يبدركو لا وين نام نيجي يلي بدر أهن كبير لا يزيبو يكني لقوا من تتاهن ديا بهم بدي كنت تاسا يلي هنتوم لا كتوم وي بتان وي فسين كيلر نيل قاميا يكندي كنت أنت سيا إسكي بحثي لا ويا يا يلهي أتوغلا أبا يلهي أنتوموا تفسين هنوال بالو واباوم بالو كذلك ولا أدم بيكين باول يالسون كوي هدود مايا تي كوي تفيول مان وانا تفيول نسيكي يول يويا يا يلهي أنتوم لا لا همين بابا إنكي وين يتي روري باو نبايني ليت ما يعذبان في كبير أما إنه كبير لا أما وين نمني أيا يلهي يلبدركو بدي أروح دا سبردي نكون يما يوا بونكو ليت أما أحدهما لا أما بيبا يمدي فكان يمشي بالنميمة يكين دا تنكويدي يكين دا تنكويدي نبا سوق بالكو يا تو كيلا زغلا نديكن تتاسا زغلا انت وين كيلا زغلا نديكن تتاسا زغلا وانا ما نسمع يلغود توم دا بايدو تو والله ربيم تادل حلو سو ربيم تادل وسو نتون هنزاد ليز سو دا نتون زاد نو علي بو مصيبه علي بو فتنه نبا ديك تاب كوي سنتا تاب كو بلفتين زيمبا دا تبتلو فو زين فين فا تين تولو دا باين هنتوين توالا نبغى قام هنتوين توالا بينا سبينو بيه يريلو تفسين ترى كاسو بالا نجا هذا بالا يوم من بي أزعل هي لا أزعل جلو بي يوم من بي يا توم ولا بغادي بالا كوا توم ولا بغادي يا بغا كاسو بالا كوا زين هي فا فميرا تكي بيسي فو هنلوي فو نجوم بالا تاو تفهمي كن تاسا نيدا كي بفيه دا فرنسي قدام بالا كي بفيه دو hun lui ko den ngobala taw family kan seyra me te mo me de kon kwen da yo me de kon kwen da la ay ya ne ka ni zinga may ni zinga nan so ba fa ya ne tous ka te kan nan ki bara ko ta nyar da yo le zidi an nyar da ya zidi mbe do da mo na man fa gil ko do idan مريت وانا واما الاخر لما يجي من صبي فكان لا يستبدئ من بوله ada pa kwi da rudu mai asan bawli apa ma ga da yinga ti rudu masai da yawlen sinke aye alu tabe ti rudu gilse keton manwana keton wat wolele yan waya sababu huntin ko adin bi sibrade ya wa pon ko faqala فضل للحديث كان تقول غمي على أن النميمة تلبن تين كان ويرا تسبب عذاب القبر أيت السبب تأدم بيبام يو سبغري أدم بيبام يو غبون سبغري وفي الحديث الصحيح وحديث بون ياسا تي حديث مالغي لا يدخل الجنة فكيد الجنة بون يا نمام تين كان ويدي يوا بولم بيدو يوا بولم بيدو ntoye tenkamweda
تين كان وين باتين الياني وفي رواية حديث واتوسقتهم بوا لا يدخل الجنة قطات تين كان وين دا نمام قطات تين كان وين دا فمان وانا باتين الياني والنمام تين كان وين مي ليس له حكم الساحر أبتا تيماندا بودي تيمان بودو يلم تيابون باندا أم يأكل أزوجو لا تين كان وين دا يبودا بابوتوني يبودا بابوتوني للا يدي والنمام ليس له حكم الساحر تيماندا بود ملي يابون كيف ده تيماندا أيا كيف ده وين نمدين بوا لا تين كان وين دا كيف ده يا ليه لام لا باليه لام تدري فاسقة لا ليه لام ده كتم ببلم عليه لام ده كتم ببلم يا فاسق إذن لا يتوانا فلا يكفر كما يكفر الساحر يلي كيفن دي واتيمان هن كيفن توي أبا كيفن دي واتيمان دا هن كيفن دي توي بات همي كم توم ده يا توم يان أب توم ده يا توم يان بدي فايا سان يوم يا سان يوم يا بين يوم يا سان لا توم ده ولي وانا ما نلقون دم نتين كان وين ده ليت وإنما النميمة لربان تين كان وين ده يا محرمة أيب من هي حرام أيب من هي بين هي حرام كما يحرم السحر وتيم من هي حرام توما إلا أن السحر كفر سامبتي ما هي كفر ما والنميمة فسق لتين كان وين ده يا تادن يتون دم كو إلتين كان وين دا أبون دلم تفاسق أبون دلم توين فاسق يا زوجة هي زوج وينga يا زوجة هم با وين نم نينسوم سي زوجي لين كتي وين نم سبسا الوليد بن مغيرة يتوانا يتوانا حماد مشاء بنميم wanda kwa ya sifram ya hiya ne da sifram ko asif yo da wannan hamazin ya ni wit ya ne tan nu ne uso hamaz ya ne tan wit ne ko ni ne sa wa tan ba Allah lo ni je mi mba te ya gom la hamba hako asan kam so bala ya gom la hangwa ko hamadin masha'in binamim ada han leben ya kento so ba ni ten kan weda awu ne ba gwamba dan hata ba utullin ba da zalika zamin ada ya gan tumti gan to so ba tekin aranda patun so yeme apanye tun so ko elle apatun su kursolon wa ko wanda fa ya net shi fadam ko ya zo ko tan ya so wayinga ba bisi a wannan sa kan ne so bamba la hungom da wad gom da ni susan koy namima wa baba wato hungom da gom da ni susan balem san nan gis wuyi ma dundo no ton wuyi wuyi ni na ton wuyi ni na ner fa le ba ka kan to kon ta so ma de ngese est ce que el bamba wo mengia abe belambi bakabe ni ma abe nambi bakabe ni la banda kan sa ednugum bay sa sama ko te hun katran yo da fa bidiye pa ko hum pata nyo da fa bidiya pa onko ya tum tewo apa harami ya tum tewo to futun sada ale ben tara nafa on to in nafne ndi ga do wazu lamba la ale ben to in ko hodo ko so ne ban sada ko hodo ma na commerce ti Allah ko to ban wala to barade da ko hada yata da nafa wa la ne men sada ta ban sada wa panin kan ya ne bugwam to bam no dan ningi ding dikka den puita ya ne bugwam ne san gwam na bugwam tinye ma no na tinye ta ndegala auto bala wala ta sui tam gwam ko ndiki yam gwam jili ndika ma no ndika san an bayande ya wale ba wani wa wani ma na fangil gudu wala huma lebe buhari da muslim fuqa عن عبد الله بن عمر تحديث ديغا يا عبد الله بن عمر نيغي
wẽnnaam yɛdr bɩ a yĩnga anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tɩ wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam qaala a yeelame yaa inna min albayani tɩ d bãng tɩ bee sẽn yi vẽelgrã pʋgẽ yaa la sɩsra sẽn yaa tɩ ãdem-bii goama la ãdem-bii zelemda yẽ me tʋmda tʋʋm nin sẽn yaa wala tɩɩmã sẽn tʋm tʋʋm nina wẽnd sẽn kõ soab zɩlem pɛka a tõe me n maan wãna a tõe me n gom zĩlim beedo tɩ yãmb kõ sɩda tɩ ya waa bãana yãmb tɩɩm mikɩ aya a wilɩɩlame ne a no-milime kɔ a zɩlemda n wil yãmba tɩ yãmb yama menem t'a rɩk zĩdẽ n gom tɩ lebg sɩda tɩ yãmb sɩd kõ sɩda yãmb sɩd kõta sɩda tɩ nabiya sa sallam inna min albayani la sihra bãng tɩ bee sẽn yi vẽelgrã pʋgẽ sẽn ya wa tɩɩm kɔ yel yẽ me ya wa kõbgɔ sẽn yi tɩɩmã kõbg pʋgẽ kɔ wa tẽn ka wẽeda sẽn ya kõbgɔ sẽn yi tɩɩmã kõbg pʋgẽ kɔ idan hadis kãngã شيخ صالح الفوضان ولهما أي في للشيخين يعني بخاري ومسلم وبترمي حديث ديغن يا عبد الله بن عمر نيني توين النبي صلى الله عليه وسلم يلمي إن من البيان لا سحرا تدبان تبيه يفين الغرابوا سياتيم البيان فين الغدي فين الغدي أبوي لأن هو البلاغة يقوم بيتسي بلاغة يقوم بيتسي ولا قوم سنتروين سنتر باردو لبونت بلاغة والفصاحة لسيلم بيكا نينا وين نام كوين لسيلم بيكا زيلم بيكا بقوم مياسا لا توين تيك من أدم بيسكاتيكو يمبايت بابانا دا بون يا نينا وين نام كوين لسيلم بيكا لا كابانا دا وال بابانا دا كوي يا زيلم دا لاكي أزيلم دا بيكم تاغوام تيني با كيلغا دي ان فاهمدي نديكا ان تون ديغا بانغ دي سينغ بانغ دي بيسينغ لا مينغا يا جا هيلو سان يا بانغ دي تب هان فيسا اباتا با في بانغ بوين لا سيلم دا يا دانجي يا يم دا باتا غومبال كو با فو سان يا بانغ دا فو غوم دا متا يكم بان ولا تا يكم غوم ان كيس فو غوبا كو سيلم دا ان من البيان لا سحرا ييتب يمباين aba bãngde la a sãn gome yãmb sulgda y zugu yaa sɩda a sẽn togsa yaa sɩda tɩ wã yaa zĩlm beedo tɩ wã yaa zĩlm beedo yẽda bõe alfasaha lianna annas tɩ bade nebã yaa yusguna b maana wãna b kɩlgda b toba b kɩlgda b toba ila almutakallim n togd goam-goamda ned sã n goamda b maana wãna b kɩlda b toba n kɛlgda gom sẽn yaa yella yaa neb tõe n zĩig kaana n goam tɩ fo tʋg n zĩ dig noorẽ wã la f yaool n kelgdb fo tʋʋda beebe kɔ n kelgdb kɔ yãmb pa yẽnde tɩ bade ãdem-biisã b sulgdame b kɩlgdame ila almutakallim n togd goam-goamda ida kana fasihan sẽn tʋg n welg t'a sã n yaa zĩlem pɛk soaba a sã n goamda fo par tɩ gom-bil põsg fo kɔ bala tamen an kelga singada halon to ontanga yayi halon to ontanga ba so fi kalamihi agwama pogon ko wa balighan tasanle man ya gwam pitti soba asandir gwam ya gwam pidi fi mantiqihi agwama pogon ko fora tamen kelga da ko de inkete adun bi sa tulun nonguda en kelga da netsin ya zinin pek soba netsin ya zinin pek soba ne ba kelga da zem t'a yaa bãngda wala a pa bãngda ne ba kelgda ba yaa dũni wã tʋʋma wã pʋgẽ ne sã n yaa zɩlem pɛk soaba a zãma wã pa tõe n geeli nebã fãa ratame tɩ koɛɛgã sã n wa na n dɩk fãa ba kõ tɩ yẽ maan wã tɩ yẽ dɩ koɛɛgã wa tɩ nebã fãa naag taab n kelg kɔ a yaa bãngda bee la dãnge kɔ bee yaa dãnge diinã zĩigẽ a sã n tar zɩlem pɛk la yaool n pa bãngda a sẽn na n sãng nina be wa wẽnd bal me a tɛk kɔ bade ana sama mete banga ba meng mawdo banga don ko le ya boy ya zilm pe kabala nan tik bal ko de enkete quraish ramba ya abratara neda hinda ya zilm pe soba tinyenda man wana yinna ngomde ni quraish zilm de ya allah soba
Amr bin Suhail. Amr bin Suhail ne da wannan kwen le zilim peka in da gomde ni Quraysh ran basilim de asan yikin gom ne da to pali ban pa hadias sam asan gom min dat ne bayi tam yelin yin dan da manwana yin nan da ya gide kasin Quraysh ka ni wannan nabi ya masoka sallallahu alaihi wasallam hongom nin fanyi han to kon sen koy bala sam da Amr bin Suhail din kite sulhul hudaybiyya wa huwa namana wannan nabi sallallahu alaihi wasallam huwanya tubtuma Amr bin Suhail wannan nabi sallallahu alaihi wasallam ita wana afwan yura Suhail bin Amr wannan nabi sallallahu alaihi wasallam huwanya te nyinda labtume tawwa tubum taba wannan nabi sallallahu alaihi wasallam te lana malgam bada yura menga ya yusonwa Suhail ya yoliolo yol so yin wani ni wanda nabi sallallahu alaihi wasallam to bana ganar mo noya ngulu sebade nan to da na tabno wanda mdo wanda nabi sallallahu alaihi wasallam da ke maka yumpi po bam net san yi maka Quraysh wo wanda nabi sallallahu alaihi wasallam nenge ni li hilanga yudi bi wanda nabi amali bisa tawali banwa maka la wanda nabi sallallahu alaihi wasallam net san yi madina wa bam nenge bam nan de kala bada awala ya abram dini yin la yegre ban ning ko shurut rab ni safangi la hangalga aba yen ta hiya wa malaga de ni hilama kabaye la wanda nabi sallallahu alaihi wasallam sakab shurut ni sahangalga pa wanda nabi sallallahu alaihi wasallam sakab bangad ba wuniya wanda nabi sallallahu alaihi wasallam sakke shurut rab ni sahangalga la nabi yemtine san yima kan wa bi wanda nabi amale bsa la bon nam nabi ama ne san wa bam ne ngam bam na ndegam won nam nabi ama saka sharp kan bo nyinga la be won nam nabi sallam tara baham yam bam ne pana yima madina ne bon wa makya ase alima ngaya asan pa men kin adun bi sumura apate kar ne lima mpidi pale ban yikidin kin kifanda mote aba hadinu na wai baham yam be zikan la bam patar baham yam ne ba wai rin kitab kenga to ngal condition kan ko bam ne baya bam patar baham yam ne baye est que bam ne ba panan zo kenge e yene bam patar baham yam kan ga bete asan wa bubule busa la yene sanwa bam nan de to wannan ne biya masaka min to ba yene da panan wani yam ne ban nan wa ille shatran ba huwa ngul hudu wa wakat bala la abu dujana jandal abu jandal wa to asogala ne kena ya Suhail bin Amr min biga so ka nugo ni kenda anawa tawata manona tawata ndika men ngi so wanda nabi yaba mwa men ne gali hilama ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah nan pasi koy nan pati tawando koy la Suhail bin Amr yen wanda nabi yama ni ne ma hunna sing bud ni fo ya yawa ya ban biga lebsata waton leng lebsa to wannan nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Jandal ya lebto wannan san wa kuma panga often wa ma san pana ndi ya ofi o san wa pa mam san wa pa ma panga often wa wannan nabi sallallahu alaihi wasallam lebsa Abu Jandal taleba ne ti su san ga nintam ta so wannan nabi ma ina lebsa ma kibin da manuwin wannan nabi sallallahu alaihi wasallam pataram na mal wa sharto ya alqawli alkawla me fana yidigo tablib sa Abu Jandal leb la Abu Jandal ti fa ka me koy ato fusu ka me ya nzoy a hon fusu ko nzoy wa masa ato me fusu ko pass me Abu Basir ti le baba mo wana le baba mo bibu to zo en ken sayful bahar masa abon to on tan ntiligbe o masa abu anda tan ta piga ne fa hanrebe la fa watabe la mandin patwenta ba me zo en ba habne ba ba de sharta han pa man be wannan nabi sallallahu alaihi wasallam fa nan yidi alkawla la sa ka ba man yidi alkawla wannan nabi ya fa yidi alkawla ile patwenkin wannan nabi ya men ngenge te ba me man wana bam kin sayful baharin to bebe a me vui be ko ya tum nubli hilanga be ko ile le bom bebe o mo sa
abwan libra wenga ni quraish men ko bale quraish yu umma wasan yi sham nan ki hijazi am te krengi da bala on ko nan ko la fa arjerse a quraish wangan pem nge hiyella ednan ti yidiga al shart kan wa to wade ba anti yeli wannan nabiyama sallallahu alaihi wasallam ton da kana kamaya ton ne san wa ko ne ngbo lebsa la fo net san wa ton ne ton na ndera bo ma wa ton da tamen yi shart kan no ton net san wa ko ne ngbo dera la fo na ndera ba pipi ya hambe saiful bahar abu jandal da ma ne abu bashi da ma ne ngende bamba to wa ne ngon ko tun bale rato bi bale le ba musib ne ko bu da arjerse ku da me ab sam da yoya yam bayande le quraish mi ngende ngoma wana yidi alkauni ne bam mi ngara bam wa yidi ga to da ke wannan annabi ya masa sallam fa yidi alkauni ken ta banda alkauni zuko yam bayande bode le koy ba to ndata kaseta jin yaye sahil bin amr wannan da koy da jilim de diki mita abiga abu jandal awayal sadada yamman man kotuba ngom mun yam nabi sallallahu alaihi wasallam ta abu jandal yete polizilim kanga ngota wannan ta kuwa ita fa wali hidam da fa wonde azilim da ya winka bade atara zilim pia ko so la wannan mana la shagal san atuba Suhail bin Amr tuba min wali hidam da fa wonko ne biga abu jandal mpase abiga Abdullah yi mana wana yi to mana kalam zabla ponko ti abu jandalwa en solo en paratam mana wana tabawa bang la wan banga me le ta kela mam ni fola e pami wonna mbing to no boda na mana so yi la mala en ton ki we la mala en yawa ton yi hinke to goyima poya ton pami wonna mbing to na mana so ko e ba de sa abza da taranyo be do ni to kom pala bala ha wo ko sa wa ti de menga su sa halin walidia ba ni da yaba da mewa nyaban ko ho nyam zabda sa po to pam papa wa man ka ma sa ko la yaba do nyam bayani idan ala kulli hal zilm peka atara hantumde bi khilafi ma idha kana thartharan wanda men yoso da me ni ne da hannan yi boro saba boro ya tole ti zilm pek me ya tolo sarsar ya ban boro saba ne ko am pasati boro saba ne ba pakela ga dai ba ne ba men bo da me si adu ko ba ham pata nyodo adam baba hadi am ya boro la zilm pek saba ni gombi pa ahnan de galge ya taso mbe su koy ya bayni ليت بخلاف هذا بخلاف ما إذا كان سرسارا فإنهم لا يصغون إلى كلامه نبا باكيل دي أو توبين كلا كوا نتسا يا بودو سبا أسان وسين فا لنبا هم كوت سود نانتا كلام وا أقوى ما مين لهم بارفين كلا كوا بدي أقوى ما واو كم لا بتاني يوندي أقوى ما واو كم لا بتاني يوندي إني بابا كيل غني سباي ويستسقلونه abisisi ka da gom da men ko asan gom da ya wa tam halabali kan do ne ba ko agwa ma ya sisi ko ne ba fara take da ko wa yamalluna min sama'ihi apam da yam yi su ne ake da men ko san ke da biya ba watin yele fa in istamala hadhihi alquwa la santum nipan kanwa albayaniya hiya fin gada fi alqaid man gada point wa difa la difa no point والدفاع عن ماذا؟ عن الحق للدفاع النغو يمكن أن تسير بهذا بوين أبهذا فون سياسم دير وين نام سان كونت زيلم بيكا تسان ديكا زيلم بيكا بانغ نان توم نسيدا لا سون سيدا أبهذا فون أبهذا فون أهم قوم فازين نتفا يمكن أن تسمع كم صدي نان تبني يلزوكو لا يبان مسا تسان والليبرا ليبن مياسا يا سان تك asawa parat sida mpagov sida adika da zilin peka menem ne bkateko
ne ban bebe to wannam ko zilin persa to ta de la man wana inyagam na wannam yim musako sama ne ba loise sama ne ba dina inyagam ne ba min tine ba yilib mbade bi miyal so zimi ko dina ko ko ada han tar zilin peka asan gomda fo yin bata aye yelle min hakika min da wuto bal ko to non ba hakiko non ba ide layti warad ala al batil la lebso zilin be zugu asan dik zilin pek ni wannam sun koyenwa nan leba hizidi ya leba ga yimbal apale yilme diasi asan leba hizidin be do fuguri apale ban bawtul sun na lebse ne ba pa ba halama talwe zilin pek huntum da riko leite fa huwa ma'jurun wakat kanga apam da kiwo wannam ne zilin pek kan pam da yul somde baye ya zilin pek huntum malaka do yan pa yande leite amma in istamalaha la amma asan dikkan nan tumne بضد ذلك ني وتو تلغم ده مثلا زين بيت صنوري زين بيت سينغري فاستعملها في نصرة الباطل عندي كان ننتم ني زين بيت صنوري وحدم الحق لزين بيت وابو فهو آسم وقت كان أي ذنوب سبا أزيلم بيك أي ذنوب لا أبير نون كوتا بينكاي فما لغدي أهو يبي فوي ما بقوم بكابي أبي بلما نبي بيبي to wannan sai kuma da zirin perse absan nan gom bid aka amma daga da men malaka nan sa soma hat fo men apani en wen ngasi yase aye fo men apani en wen ngasi men ya lay bamba dan ba ya wen ki hidba abu zirin pek ne ban tara yesunu ba kewul ka pon ko wala ma ndu dum ne dilla idan laytumana wa hadha huwa المذموم ذن يوم صبا يبومو ابن سامسي والنبي صلى الله عليه وسلم وان النبي صلى الله عليه وسلم لم يذم البيان مطلقا ابا سامسي فين غدي اجل فاي بدي بي بكون هي مالو يي با فين غدي فاي النبي سامسي لا فين غدي مبي تو وان النبي صلى الله عليه وسلم سامح لله زين بيدو فين غدي يا سامسي يا بون سامح وإنما زم البيان الذي يقلب الحق نبي أما سامسا فيرنين سن توين لبرزيد مي لبسيدا تلبرزيني يوم سبا وين النبي صلى الله عليه وسلم سامسا لله وإنما زم البيان الذي يقلب الحق باطلا والباطل حقا لازم تزيد بيدو لبرمي لبرسيدا حتى يظنوه صحيحا حتى نبا واتين تياهم ملغي ويستطيع أن يؤثر للمن تنبس هنا على الحق سيدا زغونكو حتى يحيل إلى الناس أنه باطل حتى يهود أدم بيسا من جسر بوين تيا ولا يزيد نمبا يدي تيا ولا يبوين يزيد بيدو وانا ما نقول من الله اللي البامبا مسا نعتارا لوندا تنهم في زمان نبوما ألي بقول سوكو زيلم بيغا هدامبا en kidina po ngom ne bizilin peka pa bangade be ay bangade patar bangade le wonnam ko ele zilin peka pata gom na ndata le be ya de so pa bo tigum ne bango mo abi ya ro po mba dan gom na ten gom le re yemle le re yibu mba habata le ngani dunyo to ba sayra la me ngasi saya majlis to beta bolen zinigen karam ni ne papa ma ne ba yibi pa na zini kala la be ro abe ro wen mande ho wan pa kan kelra te pakabe abe da ro to non ko majlisi kala e pana wo majlisi zinga e pana wo makaran zinga la yam san kelra ti pa miele lunde ne ba me kelra da fa yo me ngala susanga ko ne ba kelra da fa karanga hantar karanga woto ay ne baba hankelin ya wa patar yal shawzin ko yam patiri ni ne menga bana dikin goma yam wato um na ban zada ngirgine ye kanga wa arata geso tun pa mit na yal hanzinin la yo sam da sundu kelga da yare ni ne pa ba han pa kelga ko yin dan sing din ne poko bateka aketan patar banga ba ya wa ba ham yam da ma han tikko inna hadha al ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum Muhammad bin Sirin aye da wato bangiti bankan ga wato ya hantalin tunu wenna yam yen kan fa gese Allah sobne ngin Allah nan de of dina bangati
dina banga pa yega do to ya hiya dina kai est ce que duni wa ya la ton yega da ya do to la duni wa ya ton yega da ya do to hon gwa ma pa bala ay azal men ngi yete ya woto commerce da manda ya est ce que ton kela da ta ya do to yi kidun to so da te tan nenga est ce que vous avez dit que vous avez cherché sur le gouvernement tamante et lokanga wa wai santalion wa ne wa chek passer que de ne ba zai da woto fo yikin saba na ken shin ban to kawa na ya kan yengla ha ma ran men bebe koy te fo mala on ko lo saman ke lo samaya lokanga woto wa ya al hadiya wanto la dina jingo masa be la yara be ton ke la da yara san pa mbalin za de so bala hu wa fa ya kela ka bala ne ba tallo bolo bala ni na majmu'at sa gilli zin ka han kabe pa kan zin fa ye bebe to lo bo da bala lo bo da dina masala to lo bo ni politique zinga tabebe to lo bo da ha commerce zin to lo buma fa nyamba ne ye be ko mba ko bida awada mba fa yebe kwa sous le pan gilli yawa tampa wona mon songo fo yilin lo ni din malga dan yito bade shubuhat sa pa gil wan tigmo fo zugum mo sa shubuhat sa pa be fo zugum ko san ya wala fa ya banga dia ndatan kel herfa ton gon ban ko isin sim pa malga ban ton gon lek la konne ba fine yime tala nengo yime tala nen da fo san ka banga da fo kel ga dia yona yelo لأنه ما نفاجئ سيرسون إذن مرت فالواجب على المسلم هي تلي الإهلام فاجئ زوج إذا أعطاه دون سمع إلى والمخاورة لن يسقطون أن يستعمل هذا فريق من دوايا في طاعة الله وإن لم تكن بوه وفي الدعوة إلى الخير الذي كان بود نبان تقهن يا ملغ بود فاجئ وترغيب الناس لكن سنبا يملوا في الخير توم سمسبوه وتنفيذهم لا بوزبا ندغمن يسي من الشر يوين غفا وتو يا واجب زوليه لا بودا فاجين زين بيرسا دامبا وليك كم زين بيرسا نسون وينم دينا ندفان سيدا لا ام كين هنا با ياملي وتوم سوم سابو لا بيس نبا وين غفا لا توم بيدا بو اما ان يستعمله بضد ذلك اما بوديكو زين بيكا انتم ني وتلبني بأن يستعمله بالكلام في أعراض العلماء نيكو هن عندي كما سنانغوم بان دبا بولكين ني ما بوي يلا أعراض العلماء بان دبا بولكين ني ما بوي الربانيين بان دبا ني سهم وبد ني بان بونسي تاودي ني بان بيد بيدا يلا بونتي عالم رباني العالم الرباني هو الذي يربي الناس بصغار العلم قبل كباره yin wubu ni ba ni bangar hiya bang bila bang sa taw ni bangar ni hiya bang bed ko fo san de ko zilim peka ma han to te ni bamba dam ti ya bamba dam ba fo nan taran fugu di yungo wunto bamba dam ba fo nan to bamba dam ba fo nan zanga de a fo yella nan sama me ibn asakir atara wonde fi tarikh dimashq muqaddima wa po ayel mtwana ayel mti a'radul muslimina muharramatun الإهلام بفاجل البركينيلما أيبهم هي حرا وقف على شفيرها طائفتان لا كبغا يبو زما هي كبغا يبو إن يسالي نور سك إن يحبو كنوري أو يلسابو كنوري زما يبو ليت الحكام والمحدثون يبو كودبا لا حديث بانغدبا بو كوديا أنا عندنا رضاه لبين لا يوم يجلغفو ببوتو أبرا عندنا رضاه لبين ونط بين تويا واحد يوقفو كين بودو تبتوم بوني فو مسا نتارن وقت يمي وين مارتو تب أبي الغاز على فبوا عادي لا ليت بنو رضاه لبين ونور غني دبن دودا يا فو بريكين لما يا فو بريكين لما لا هنسي ساكو يلم بيك يوم ان تو اللي بغا يل عليك دا وقتو فو جيلغي دم سان باني دم بام كي بتبي لغولا بودا جينغيا تو با وادا يا نبا يو ما وادا ما يل
le bu kauda asan panot fo apayi le do ye yamna ya bu kauda humbo ne ba de tazali ya yilamde la ya wadri nananda ya wegada to ya bam pa wegade to wato ken budo to ya on to facing ya on yilam fo hadisa banga de ba me bam ninga ya bon hadisa banga de ba ya hungum hadisa banga de ba zutawa ruwata wa fulanun kadhabun azaliya puyagada fulanun dajjalun azaliya dajjali fulanun ruknun min arkanil kadhib waya hadisa banga de bwam azaliya zengra wo zinimbe zengra da po zinin santar zengra do aya zengra wo wa yel bamba bude na ta baya ya ne da bud kilima po na bwame wo la ya vesa po do masan la tun wa yel fo kai okay waya gwam hungum ti ko lo yinga ni wendam dina kwa hana ko dina kwa to fo yinga da wakin dina po ko yan bayande bolele gob adam bi burki ni ba po san ya dina ko lo yinga sani ko so wa san yete bid awaramba zalia bid asaba en pa wi de ko ya hana ko dina kwa dina da sam ara wali kan yinga wa sam dina kwa bolele woto ne la ibn asakir tosiya ibn asakir le bin yele matawana عليه لما توانا لحوم العلماء مسمومة من عند بني يمدو يا بواسون من شمها مريدا نني نسون يوسا أبيدم ومن أكلها ماتا نني نسون وبام يكيدم وتلا ابن أساكري لحوم العلماء من عند بني يمدو مسمومة يا زين من شمها ندوان السون وانيوم سوتو yum suga fo pendra bangada fo pendra widr ko fo le bata bata bale fu sunu pale ta lafio o sampa mo wa ba me kida way fa mi sinam hiya to san wa ba kida mo yele mo fa ya busugu bangada ba zukwa da ba bangada ba fa de al ulama ar rabbaniyin ya bangada bin sahiya tauhid zu ya bangada bin sahiya hiya sida zu ya bangada bin sahiya le ntudi wẽnnaam gafa la b tũud wẽnnaam nabiyaamã sũnda yaa bãmba la sẽn yetɩ da ka ye pa bɩd awa dãmde bɩd awa dãmba wala karama waood baa bɩ ka be sã n wa dɩk bãmba dãmba tɩ ya bãmba masã la fa na n wɩta bãmb la f na n zãnga dẽ fo vɩɩmã sã n a pẽneg n bala wẽnna maan ne fãa yel gũudo yel bãmba dũnda n yen lebga wa ne adem-bisã yẽsgo adem-bisã yẽsgo bala fo me sã n pa paam n tʋ ned sẽn yeet fo ne ba pana mango hoy voilà comme ça ndata un pa mpiuya fo geta ne ba point net sam mpidi nta manga po ntu to beto wala ya alla la hantu ya zalo fo me pa mpiu ele wakati ne ya yura ba ba watni tuta ba balkay de que pasi da vien nta di ko ya mame da tamita bank mame ya modi mame ya bangda e kadi bangda pasawa ngili pasawa ku panti tobia da ba ne ba ne la sango mam te pamana ya fo san le hugum na le woni dalil bala pidame balwa e passe kri kin nan ta gilgil bate ya gom yang bala da pa ya gom yang bala da pa ya gom yang bala ni po minga ya ma do bum la harato ti be fa